Eyo bafowethu i Johnny the Ngoms aka Mr Little Bit Taller namuntlha ni tsavule risimu ra Canice 2 by 2 ni lava ku analyza ti-rhyme ntsena not lyrical content ti-rhyme a hi yeni. I pull up on my squad on a photo. A hi tweni ku sentence leyi landzelaka i hetele ntila hi photo hi vona ku next sentence i ya rhyme hi swo yelana na photo na. I swi kotile loko mi ni vone kasi teka photo shoot me a pic teka photo a hi tweni ku leswi sentence leyi landzelaka i ta hi rhayimisa hi rito ro fana na photo na a yini Sikotobo i swi endlile a ni swi tivi ku swi vula yini sweswo as ni vone loko a content a ni ngheni me ni ya hi ku mintila leyi a nga ku yimbeleleni hi yona yi hetelela ku fana na. Hi leswi hi swi vitanaka ti-rhyme a hi tweni ku i rhyme ku ya mahlweni na. Leswa tinamba hi swi tseleka ka poto photo poto swi rhyme ku fana i le ku rhayimeni Mhisa loyi i maintain ti-rhyme a hi yeni ka ntila lowu landzelaka wa ha repeat-a mara wa ha ri ku rhayimeni vona 40 like chorus a yi rhayimaka. Leswa tinamba yena yi swi tseleka ka poto. Mi vulavula ngopfu kambe a mi na nqhondo a hi tweni ku ntila lowu taka wu ta va na mpfumawulo wa rito ro fana na ndlondho na a hi yeni mahlweni mara Mhisa loyi se ni le ku n'wi nyikeni timaraka i le ku rhayimeni swona. Va luma va fufuta onge i kondlo. Ndlondho na kondlo loko mo swi languta laha ku lo cinca rito ro sungula ndlondho kondlo leswaku swa ha rhayima mpfumawulo wa fana. A hi yeni mahlweni hi twa ku ku ya mahlweni wa ha rhayima ku fana na. A va n'wi tekela hansi va ku a nga na future. A hi tweni sentence leyi landzelaka ku i ta swi kota ku maintain rhyme ya future na. A u tlhelelele ka photo i lava ku tlhela a rhayimisa rito photo leswaku future a nga yi rhayimisangi leswaku sentence leyiwa yi fike yi nga rhyme a hi yeni mahlweni but wa ha ta kahle Mhisa loyiwani. U fika tindhawini a fika a kokota hileswaku ku kokota na photo ka ha ri marito lama yelanaka u yi maintain-ile rhyme. A hi tweni ku i ya yi maintain nakambe ku va tata matafula hi mabodhlele se a hi tweni ku next sentence yi ta rhyme hi rito ro fana na mabodhlele ke. He never hit me when take xoto bodhlela na xoto a wela hi n'wi nyikeni benefit of a doubt swa yelana nyana a yeni mahlweni. Okay ku za a nga rhayimangi la a lava ku rhayimisa rito lera tixoto ya this time rhyme u yi maintain-ile a yeni mahlweni hi twa ku u maintain-ile nakambe leyi landzelaka. Okay wa rhayima mara a ni swi twisisi ku i zama ku vula yini la but anyway a hi continue-weni hi twa. Okay u rhayimile kotlo na pfotlo i maintain-ile rhyme a hi yeni mahlweni. Oh he Mchangani wo huma a Porto I don't know ku swi vula ku i vito ra ndhawu a ni swi twisisi mi ta hi byela n'we mi swi tivaka i vito ra ndhawu mo ni cheka next sentence ku wa rhayima na. Okay Porto na Monco anyway swi sound-a ku fana i rhayimile Mhisa loyi good shot. Se a nghena Makasana a nghena lokixini hi movha ya yena ya two door a hi tweni ku wa rhayima na. A nga rhayimangi i continue-ile kumbe majita va tshamile a khoneni a hi tweni ku rito leri taka ri ta fambelana na la le khoneni na. A nga le ku rhayimeni a nga le ku maintain-eni rhyme na sweswi. A. A nga rhayimangi but let mo ni hlamusela layini leyi a nga ku yi endla ku i fike makhoneni yini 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 ku nga kumanga mara ni la ku tsakisa hi la ku i fike a tirhisa middle rhyme hi ku va ka Mnisi va dume hi ku nisa wa mpfula se i ri ti-umbrella yini yini mo ni swi ndla kahle mi ta kota ku swi twisisa ni ta swi hlamusela. A ni i nghenile he mfana wa ka Mnisi ma swi tiva ku va ka Mnisi va nisi va mpfula lero loko ku nghena mpfula yi ta na se lexi a mi vonaka hi xona i ku mi lunghisa ti-umbrella sentence liya kumbe paragraph liya hi vitanaka i middle rhyme hi ku rhyme yi endlekile exikarhi ka mintila not emakumu lero a hi n'wi nyikeni benefit of a doubt i maintain-ile rhyme na kwalano a yeni mahlweni. I khome automatic michini wu ti cinca swa ha fana na sweswiya mpfula yo tinela hi yoxe. Se lunghisani ti-umbrella so na ha n'wi nyika benefit of a doubt ku i fika a tirhisa middle rhyme instead of end rhyme leswi swi nandzihisaka nghoma as well a hi yeni mahlweni. Ya a nge se rhyme sweswi mo hi twa after chorus hi ta twa ku ku ndleka yini. Me ni mi byerile ku ni analyzer mintila ntsena ku yi fika yi rhyme ku fana emakumu na. Ni ta mi byela ku ni nyika tiphesente tingani track leyi loko se ni hete ku analyzer ti-rhyme ntsena me ni deal-a hi ti-rhyme guys swa ku content yini a ni ngheni. U hundze ka swo tala i khale a sokola a hi tweni ku ntila lowu landzelaka wu ta fika wu maintain-a rito sokola ke a yini. A nga maintain-angi i continue-ile a ku mehe no hlamala loko n'wina mi n'wi zonda a hi tweni ka next line ku i ta fika a heta hi mpfumawulo wo fana na zonda. A nga maintain-angi o vula ku a ti vuya a ku dyiwa ricondo ricondo na zonda ni twa nga ku mpfumawulo a wu fambelananga lero hi ku ya hi mina a nga maintain-angi rhyme a hi yeni mahlweni hi twa ku u ta yi maintain rhyme leyi landzelaka. Okay a nga maintain-angi rhyme mara hi ku misopo na ricondo i swilo leswi swi fambelanaka ricondo ri va endzeni ka sopo ni ta n'wi nyika benefit of a doubt hi leswi hi swi vitanaka ku i ti-middle rhyme kumbe rhyme yo ya le kusuhani na kusuhi so a hi n'wi nyikeni benefit of a doubt ku at least a rhayimisa muthotho na ricondo mara mpfumawulo a wu rhayimanga a yeni mahlweni. Still a ku na ti-rhyme lavo va proud hi yena ku xota ku a nyikiwa xitulu a ku na rhyme maintenance laha mara risimu rona hi roxe ri kahle a hi yeni mahlweni me ni lava na ti-rhyme ntsena. Okay ka ti-two sentence leyi ni tlela na ndlala mina mo ni tlhelela ni ta kota ku analyze kahle hi ku i tirhise ti-identical rhyme la mo ni vuya i ti-identical rhyme hi marito lamambirhi lawa. Tlela na ndlala mina ni twala phara mina hileswaku laha ka ndlala mina mina i vuyise ti mina mina kambirhi a makumu leswaku i ti-identical rhyme swi sweswo a hi tlheleleni laha va nge va lava ku a hundzuka phara ndlala mina identical rhyme ya i ti-identical rhyme ku hete ti-sentence tinharhu hi mina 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 so identical rhyme a yeni mahlweni hayi anyway se a na ha twi ti-rhyme mo me ni heta ku ri mina ngomani wa madlayisani aka Mr Little Bit Taller a ni va ni kha ni sechana na risimu leri ri rhyme-aku na ku ti-rhyme ti construct-isiwe ku yini tanihileswi ni nga mutsari loyi a concentrate-aka ngopfu ka ti-rhyme risimu leri ni ta ri nyika 7/10 risimu ri kahle mara hala ko rhyme not 100% mara the song itself it's wow ra ba it's dope vafowethu na khensa a ni analyze nchumu ni analyze rhyme vafowethu inkomu.